Swastiastu. Inggih titiang saking Parisada Bali, Bale Ulama. Mangda prasida ketemu wirasa ring Ida Dané sareng sami, para umat Hindu riki. Ugrahan titiang atur manah ayubagia garjita pisan. Napi mawinan sapunika riantukan ring jaman puniki, jaman global, jaman Kali Yuga, patut sering-sering iraga matemu mawirasa parindik pamargi-pamargi agama. Sadurung titiang matur, titiang aturang parama suksma ring para pamangkun titiang sané suciang titiang. Para prajuru menawi wénten yaka praja, sareng sami sané wangiang titiang, para panglingsir-panglingsir mustikayang titiang. Sapangrauh titiang puniki, boya titiang mangguru Ida Dané, boya titiang mrubah dresta nénten. Titiang saking parisada wantah iring titiang punapi antuk pamargi-pamargi agama puniki, ngiring sané wénten menawi ta kirang, ngiring wewehin sané can wénten lebih ngiring kirangin. Riantukan saking mangkin iring titiang Ida Dané, terutama di ngaryaning upakara mabanten puniki, iring titiang istilah nak lingsir-lingsir dumun, genep tanding surut kuang. Napi mawinan sapunika, riantukan di jaman mangkin sampun méweh. Sampun kakejar antuk alit-alit masekolah, biaya makuéh. Titiang nunas saking parisada mangda nénten kari nasmita tan kari pamér. Ngaryanin upakara, riantukan pamagian upakara agama puniki dasaripun keikhlasan punika. Dasar raga malaksana puniki wénten tiga, asiki jujur, kaping kalih yakin, sarada, kaping tiga ikhlas. Mangda upakara nika mawasta ikhlas, pamargi duéné patut iraga ngaryanin upakara manut ring kemampuan. Punapi mampu. Nggih. Napi mawinan sapunika, sampun wénten katur déning agama sané mawasta tri pramananing yadnya. Manista madya utama. Nista madya utama nika boya kualitas. Tan, nika lakar. Nggih. Nista nika boya jelék nénten, kanista inti. Nah, contoh sakadi banten, intinipun canang. Mawinan canang harus patut iraga nanding. Mawinan canang madaging pisang, betén madaging porosan, daging tebu, daging sanganan. Saking canang niki wau medal dados pejati, saking pejati wau dados banten-banten sané siosan. Yén ring Wéda wantah canang wénten. Nggih. Korban suci apa canang wénten? Persembahan bunga, air, api, daun, buah gitu. Mawinan di betén canang madaging buah. Napi mawinan sanganan banten madaging canang, ket rauh segahan, daging canang ten. Yén masegah. Nah, nika artinya segah nika medal saking canang. Ngéten. Yén masegah ten dados canang beténan segahan duurné ten dados ngéten. Nggih. Nah, mangkin ring galah puniki titiang ngaturang indik tiga kerangka agama dumun. Mapan Wéda nika mangalir dados tatwa, tatwa niki dados napi? Indik dados puja mantra saha. Kaping kalih dados itika, wénten sesana, wénten budaya, wénten seni. Kaping tiga wénten raris upakara. Upakara nika korban suci. Napi mawinan wénten upakara? Upakara nika upa artiné perantara, jalaran, kara sembah. Jalaran pangubaktin Ida, iraga ring Ida Sang Hyang Widhi. Riantukan banten niki dados simbol iraga niki ring Hindu, utama ring Bali, penuh makuéh simbol-simbol. Dados banten nika simbol mantra. Nggih, mantra yén ucapang mantra dadosné, Wéda sané ucapang mantra wastan. Wéda sané karyanin sastra-sastra niki yantra wastané. Mawinan upakara nika surat. Nih. Wénten indik dasar catur dresta, wénten guna dresta, loka dresta, désa dresta, miwah sastra dresta. Dresta punika artiné kebiasaan. Punapi biasané ngaé banten nika dresta. Yén banten niki dresta, goban banten niki dresta. Puniki biasané ring penatih niki ngariana sampian kéné biasané nika dresta. Nika nénten mrasidang matahang karena seni budaya tios-tios daerah sios niki sané mawasta Désa Kala Patra. Nanging daging banten, tetanding banten, ten dados masiosan. Nggih, diantekan daging banten nika mawasta agama. Yén matiosan tetanding berarti agama masiosan. Agama Hindu ring penatih sios dengan agama Hindu ring Angabaya, itu kénten dados. Nggih. Caran makarya durus menapi dresta, nanging daging né mangda pateh. Nah, sakadi driki daging daksina, daksina itu daging peras nggih. Ya, yén peras nika kuda tumpeng nika? Dados tumpeng nggih. Nah, mapadusa. Madaging soda? Kuda madaging? Dados kalih, dados siki daging. Dados kalih? Mula ké? Nah, niki. Niki pun mula kéto niki, pang ical. Nggih. Nika dados tumpeng simbol purusa, patut. Soda simbol pradana, patut. Muda dua, purusa nika simbol lingga. Nggih. Tumpeng nika simbol lingga, simbol gunung. Simbol purusa. Soda nika simbol yoni, simbol samudra atau danu. Wénten gunung di Banu Agung, wénten gunung di Banu Alit. Wénten Betara di Banu Agung, wénten Betara di Banu Alit. Nika maksudné Maharesi raga nami saking riin, bantené tanding banten niki kekalih tumpengné. Niki konsep keseimbangan. Nggih. Keseimbangan Banu Agung kelawan Banu Alit. Yén sampun Banu Agung, Banu Alit seimbang, niki sané mawasta moksartam jagadhita. Pang ten uning maos mangkin. Nggih. Nah, di anu, di peras nika madaging kulit peras. Madaging, kuda madaging? Lima. Dados lima. Nah, niki semerti-semerti niki tukang banten harus uning. Nggih, ampun uning niki tekak ampun. Ten pun goyah. Yén ten uning niki, telu dadi, mai dadi, masih bawa misi peras. Ah, nika dados karena ten uning kan makna. Jadi madaging kulit peras lima nika simbol pancamerta. Nggih, pancamerta. Nggih. Mawinten dados kirangen. Ada ngalit-alit nih kulit peras, manampun lelima. Nah, niki. Daging konyong rangkat. Kuda daging? Tiga. Napi daging nika nika? Kacang ni juga nah. Umpamane sugra iki konyong rangkat telu song konyong nggih. Anu di kanan napi daging nih? Nu di kanan niki, metane raga yak panggih nu di kanan, napi daging nih? Nggih. Ampun ragu, jak jawab kan, jak pleh, jak sing gitu. Kacang nggih. Nu di tengah, saur. Nu di kiri, gerang. Nah, niki ampun tuna ampun. Nggih. Tan wénten konyong rangkat lebih kén tiga. Dija ja tongos konyong rangkat nika. Tan wénten lebih kén tiga. Karena konyong rangkat tiga, niki konyong rangkat tiga nika simbol triguna. Nggih. Simbol triguna. Wénten konyong rangkat niki. Nah, Di kanan niki sambel ajak uyah. Nah, sampun ngutang-ngutang uyah ajak ngutang sambel. Karena ipun berbahasa nak simbol, élinga simbol niki, simbol pinunas. Nggih. Niki nunas kesidian. Nggih, rajasika wastane. Ulam dadi besik di tengah, ulam taluh, ulam gerang dados besik. Nggih. Nah, niki di kiri niki wau kacang saur timun tuung. Niki disebut rajasika, mana, niki satwika, tamasika. Nggih. Nunas kesidian, kemandian, kesejahteraan. Ya sampun beneh mananding, ipun sudah berbicara. Sangkali ibu ngaturang ketisé ngayab manten. Dia sudah berbicara dengan sendirinya, kénten. Niki perlu penataran. Ampun majugjag dumun rika. Biasa istri-istri majugjag tu, majugjag apa sing kapiranga gitu. Nggih, nah niki ané kedik-kedik. Utamane titiang atur, matur ring para istri dumun, para serati banten. Yén riki odalane biasane kéngkén nak kénten. Ngaryanin banten ayaban tumpeng lima, kéngkén nak ngaryanin tumpeng lima. Napi kén dagingne? Tumpeng lima napi limang tumpeng? Limang tumpeng. Nah, nika. Padahal di sastra tumpeng lima, tumpeng pitu, tumpeng sia. Niki limang tumpeng. Ah, berarti banten itu nak simbol iraga nika. Pakai mawinan ayab nika madué tri angga. Wénten ulu, wénten awak, wénten suku. Ulunya daksina, awaknya ayaban, batisnya adalah caru. Nggih. Ten dadi ayab banten tanpa ulu, tanpa tengak. Ya. Jadi limang tumpeng, yen cara raga manusa benehne bencah nika nu cén kuping, cén lima, cén tangkah nika patutne. Injak kumpul mangkin inaq ngenteg linggih nggo tumpeng 33 tu tuah dulang ni bantene. Yen tumpeng 33 riki. Nggih. Nah, niki lah slipnya saking riin, slipnya menerima isi lontar nggih. Boya titiang meluruskan. Boya titiang merubah tenten, meluruskan saja. Yen tumpeng lima, syarat-syaratne ngaryan ayab menika, asiki ada triangga. Kaping kalih wénten sané mawasta astakarana, pangideran. Sané icén astakarana, pejati, pinaka ulu, nggih, gebogan, pinaka gulu, guluning yadnya berarti leher. Mawinan gebogan ten dados lebih kén besik jang di ayabane. Ten dados. Ten dados nak mabong dadua. Nggih, di ayab cukup siki, wénten gebog siosan, siosan genah. Karena yen udan di pura satu ayaban niki umpamane niki surat niki, ampun aduk-aduk malih. Nggih. Nomor kalih wénten pangambian. Yen ibu ngenah pangambian, dija ngenahang? Di kiri apa di kanan? Di kanan. Nah, nika ampun keliru. Nggih, pangambian nika kiri. Nggih, kiri bayu kiwa artine niki. Nggih, bayu kiwa. Ya di kanan pras ajak soda. Nggih. Soda tanding, pras tanding. Nika bayu tengen. Nu cén sitang lima tengawan kén kébot. Nah, nika mawin bayu lebih men besik. Usa mangkin ngejang pangambian di kiri. Bancih nyanan. Nggih. Nah, di sor nika wau wénten dapetan. Banten dapetan. Nggih, banten dapetan satu kebat, ten madaging kulit pras, taler manten madaging tumpeng kalih, sampian tumpeng. Nggih. Malih siki, satu kebat, madaging tumpeng siki, madaging panyeneng, madaging sampian tumpeng. Niki mawasta guru panyeneng. Nah, niki sampian tumpengnya. Sakadi sampian pras. Niki sampian prasnya. Sastra niki, isah niki, Bu. Sampun ngisah ke kiri. Isahné ke kanan. Nggih, sampun ke kiri. Yén ke kiri tuun dadosné ngalih kawah. Nggih, raga matur ke menék, ke luur, mawinan isah niki ke kanan. Singsing niki kutus, sampun lebih kén kutus. Nggih. Nah, niki sami sastrané niki. Walaupun bentukné kéngkén, yang penting jumlahné sampun patut, isahné sampun patut, nika sastra. Nah. Ki raris, wastan dapat niki simbol ulun ati. Tumpeng ané kalih niki, niki simbol Betara, Déwi Uma siki, Déwi Tapéni siki. Tumpeng siki, madaging panyeneng, niki maksud guru panyeneng, déwané Betara Siwa. Nggih. Pun kita wénten raris dapetan malih papat pembantu-pembantu beliau sangkal mawinan maksud dapetan pengiring. Bin papat wénten simbol dedari-dedari. Madaging tumpeng siki sampian jit guak. Ki daging. Oké. Nah, sampian pengiring. Ngadianang papat. Apa sampian pengiring niki, dapetan pengiring niki, simbol dedari. Dedari kencak. Niki anu pariwaran Ida Betari Tapéni. Betari, sira Betari Tapéni, Betari di Dalem. Asal tukang ngawag-ngawag, sisip ke Betari di Dalem. Nek Ida ngicén banten niki. Nggih. Betari kencak. Pang cepet. Nggih, banten. Betari Pradnyan, pang énggal kaidep. Kénten Déwi Sidi, pang sida Déwi kaidep. Nggih. Sira dados simbol niki, ibu-ibu serati. Nika simbol dapetan pengiring. Déwi Tapéni sira simbolné Ida penanda istri wénten karya. Ngrereh sira Tapéni nénten kita nah. Ida simbol Betari di Dalem, penanda istri. Nika dapetan pokok ané nika, ané tumpeng dua. Né guru panyeneng niki, sira simbol Betara Siwa, nika penanda ané lanang, ané dados yajamana. Sira pengiringné adalah serati-serati, ibulah simbol dedari-dedari, kénten. Ampun wénten simbol Bu di banten. Wénten ibu ngaé banten sing tawang Bu simbol Bu. Nggih. Mungkin titiang aturang, titiang matur, ada banten, menapi banten ané madan nistaning madya, Ibu. Keni ban. Banten nistaning madya kata keni ban. Tumpeng kuda nika. Nah, nika lah. Mangkin iring titiang Ibu menapi antuk ngayunan ngaé banten binjang alit-alit tu pang gampang. Nggih, alit-alit tu pang ten kéweh, kalin raga. Men ya kéweh kalin pidannya, pocol merajan gedé-gedénya. Bawanan mangkin pang gampang dipahami, gampang dibuat, sesuai dengan sastra, efisien. Niki yang dituntut zaman mangkin. Nggih. Mawinan sampun ring sastra, dasar Ibu banten Ibu sastra sami nanging sampun miah. Ditafsir malih kénak lingsir dumun, ditafsir, ditafsir, ditafsir kénten. Akhirnya makin-makin jauh tafsirannya nika. Mawinan wénten dasar tan tumpeng lima, limang tumpeng dadosné. Dasarnya limang tumpeng nika tumpeng lima. Ané cén tumpeng lima, besik pangambian. Kuda tumpeng Ibu? Hah? Sing ada tumpeng pangambian tetelu. Nah, nika makaluk jak dua nah. Nah, niki titiang luruskan, nggih. Pangambian tumpengné kalih. Nggih. Peras kalih kuda nika. Pat daging dasar dapetan pokok ané besik niki. Nomor lima nika. Daging dasar sesayut, tebasan. Nika, tebasan nika disoreng kén dapetan genahang mapan dapet nika simbol ulun ati, tebasan sesayut simbol basang. Ten dadi ngejang sesayut keluan. Nggih, nika étika. Ya sastra nggih. Nistaning nista tumpeng lima. Nistaning madya tumpeng pitu. Nistaning utama tumpeng sia. Madianing nista tumpeng 11. Madianing madia tumpeng 15. Madianing utama tumpeng 17. Utamaning nista tumpeng 21. Utamaning madia tumpeng 27. Utamaning utama tumpeng 33 ngemenekang. Né. Gampang punika, nucén ada karyan, Bu. Kenapa aja Bu nyidang? Kualitasnya di saat Ibu ngaryanin banten nika kualitas banten. Nggih, ten ja nista madia utama, utama kelten. Waktu ngaryanin né suba iraga seleg ngaé banten pakedék, pakenyung, ikhlas, nggih, suci. Tingkah raga suci mapan banten nika simbol karma ayu. Nggih, simbol karma nika. Nggih. Sampun raga miyagan ulian banten. Tapi mawinan tami puniki titiang meneliti banten nika. Nak ané lingsir-lingsir puniki tan kari nganggé pelutuk, nganggé kebiasaan. Mengayah di pura, anu, pecingakna, kéto gaé. Napi pirenga, napi ingetanga, nah kénten, nika dasarné. Ya, mangkin sampun karyan titiang pelutuk. Pelutuk nasional, buku ampun karyan titiang, nika tedun titiang saking pelutuk. Yén engsap, balin buku apa sih isiné. Indak lingsir-lingsir, engsap ragané, terus ada pelutukné. Nah, kéné kan dadi jén, nulén dadi jén nika kénten. Nika mawinan bantenné ngliun-ngliun kan. Mangkin dados sasang tukang ke désa lén, désa lén madaging nang napi, raga jumah tusing misi kéné.